Ni bula vinaka tale na turaga. Ni bula. Cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni kece sara na gone. Ni bula vinaka. Ia sema toka mai qoka ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ena yakavi vinaka nikua, nikua na siga Lotulevu. Lotulevu. Dau tukuni tu na Thirsty Thursday. Ena yakavi Lotulevu, baleta ni Lotulevu ga qo, Vakaraubuka sa cava tu e dua na macawa ni qaravi ta. Right. Lotulevu, Thirsty, kena ibalebale, vakasoso na domo. E kena qo, a plan tu. E levu sara vodo tu sara plan tu. Vakanuinui vinaka vei kemuni na marama tina, na kena vakabutari tiko na ivakayakavi so na gauna qo, turaga tama, e. Turaga tama, na gauna qo tale ga so ra vakarau tu na vakayakavi. So na ivakasamataki tu isa, tama tu na ivakayakavi. Qori. Ena wara ni tu beka e dua, e se lai volivoli. Io. Se biubiu tu na tolu, se bera ga mai qo. Iko mo nanuma tiko, ke wawa sarasara tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, dau loma ni sitoa. Kua ni dusi. Eratou wawa tiko mai vale, eratou wawa tiko mai vale. Vaka na dusi muri. Eratou wawa tiko mai vale. Kusa vakatotolo, lai vakacavara tale kina. Io. Baleta me na yaco me rawa ni na taucoko kina veiqaravi. So, ni na qai yaco yani na kakana qori, qai na qai tomi tale mai bati ni gaunisala. Io, vei kemuni na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, dua na itovo levu e cakava vei keirau o Tamayavu. E cava? Sega, rogoca qoka, vei kemuni na veiwekani sarasara tiko mai. Io. Ni o koya e vamotoka, o keirau sega ni vamotoka. Ei! Keirau qai waraki koya tu, nona qai curu i tuba ya, valu na lori, gutuava dua dro. A dua na ka, oi. Ei, boy, kila na, dua na ka sa, sa dua na ka levu. Sa vaka me sa ca tiko mai na nomu itovo. Au qai qiriti koya, mo na veitalanoa ena noa, me keitou lai gunu i nona vale. Mo qirita mai vakacava ni sa boko nona talevoni, au se qai curu tiko yani i tuba. Rau sa yali ruarua. E veigauna kece rau vodo vua na noqu motoka. Na bogi rau taxi. Tukuna o koya vei au na mataka lailai, na vakacabe siga ni qori call back tu mai na Digicel. Na cava ga? Call back tu mai na Ink. Dua na ivakarau levu. Sa dua na ivakarau i Sele, au sa, ia, meu bula re, me cau ni tabua. Keitou sa mani gole na noa, keitou sa gole kei Samuela, o sa yali. Io. Au sa vaqo. Au sini yali. Kemudrau drau dami tiko. Drau dami tiko. Ko nomu sa golea, sa qai tukuna vei au o Demi. Baleta au tiko tale noqu job cakava na noa. E vakamawe sara ga na taya, na ka ko nona sa gutu. Butu ga mo sa tekivu na siviti. Ia sikiti. A qai vale au keirau mani veitalatala kei Samuela, sa gole sara o koya na nona itikotiko. Drau mani gole gole sara. O koya sa mani gole i vale, baleta e caka e nodratou na matasiga. Era i lotu. O, iliuliu ni matasiga. Io, oti au mo sa mani vakadonu i vale. O kina cala. Sa yaco ni vale qo tamai Lupi, o tamai Nada. Isa. A vata kei dua na nodatou san. Io. A ratou sa yaco ni vale qo. Na kena namaki tu na soqo na siga na noa. Na vakananumi tu ni siga ni sucu nei Lewa mai vale. Sa dua na ka levu. Sa qai vaqo, isa. Na ka qo e sega ni bau vakasamataka tu o Mikaela. Raica, ya sara ga. Ya sara ga. Na veiwekani. Na nomu kaci. Na ka ga qo e leqa ni wadrotaki Mikaela bai. Na vale tu ya, kevaka au dro i tauni, au na yaco i vale. O koya ra motoka. O lako i nomudou, se drau lako tale drau noa. Rogoca. Baleta niu sa qiri, the number you have called may be in another call. Maybe in another hotel. And knows that you are waiting. Kena ibalebale tiko nomu sa lai dabe tu, o qai vakasamataka lesu. Na nomu kaci ni siga, nomu kaci ni bogi, na kaci nei Mikaela ni siga, kaci ni bogi. O cakava tu. Varau vakaloloma. Ia. Au mada qu raica ni varau vakaloloma na noqu bula taucoko. Mo vakasamataki iko li. Me dua cakava vei au. Oi, kila na cava? E tubaraki au bulabula. Tubaraki au bulabula. E ganiti vinaka, e ganiti. Au qai cura ni tuba vale tou kapa kea. Sa dua na pakete masima sa toso tiko. Ei, na cava? Ia. E sa noqu motoka vaqo sa masima wale ga. E tukuna au tarogi na receptionist. Ia. O Debs vata kei Samu. O rau se qai cici sara ga qo mo dua na taxi, na taxi ya ko sa kalu. Io, na memori. Qori sega ni masima. Qori sa popouta. Ia, cava e duka. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veitokoni voli mai na siga nikua, marautaki tu na siga na noda na siga ni qaravi tavi, dua tale siga vou. Io. Da vakanuinui vinaka tu na noda veimaliwai. Right. Veitauriligataki tu ni qaravi ni tavi. Io. E vanua ni cakacaka eda sa mai dua na vuvale. Right, good. Ena loma ni noda vale eda sa mai lewe ni vuvale. Donu vinaka. Ia, na loma ni matanitu tale ga qo o Viti eda sa dua tu na vuvale, e donu meda na maroroya na kena lawa. Right. Da cakacaka vakavuku. Right. Cakacaka vata. Ka da dinata na noda itavi. Levu tu na veika eso da rogoca tu i vaki vaqo, na veika na retio, eda sarava na retio yaloyalo, na veika e tu me baleta na noda vanua, na ka bibi ga, o iko mo dinata ga nomu job. Io. Donu vinaka sara ga. E, dua na cava? Dua tu dua na gavu tiko mai na koro. Muri vosa. Io. Semati tiko ga na siga nikua, nikua drau sa na gole i vei? Nikua sa na qai vakadeitaki nikua e lolobu. A cava drau lai cakava, sa oti na soqo. Qori, vinaka vakalevu taciqu. Sa oti na soqo, matai, sa oti na soqo. Kena ikarua, dau tovolea mo vakarautaka na gade. Au via vakaraitaka tiko vei kemudrau i Demesi ni sa qai keirau sa qai sota vata na itikotiko. Vata kei Mone. O Mone? Io. Keirau sa qai sota mai Lautoka na macawa sa oti. Right. Bula vinaka kabani, Ubi, vinaka vakalevu. Keirau a wele tu o keirau. Wai o moni, keirau a wele tu. Rau a tuvana e dua na ituvatuva, promoter. Gone qaseqase. Promoter. Io. O rau dodonu me rau sota, rau sa vaka me rau lai veitau mai. Se vaka rau sa vaka me rau sota. O promoter, o promoter vata kei nona tutua. Rau sa vakadeitaka rau me sa na caka na battle. Mai na gone ya, keirau sa lai sota tale o keirau na qito mai Lautoka na Drua. Rau sota ga ga drau kitaka. O vakacava, o sa vaka na koli. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka ni bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, vakilai tiko na batabata, levu vei keda na gauna oqo. Io. Eda na vakila tu na tauvimate kei na kena ikarua. Io. Batabata, so mada ga tu qo i vale era vakila tu na batabata, sega tu ni veitosoyaki, baleta na cava? Na draki qo e vakadeitaki tu na tabana ni draki mai Nadi. Ni na batabata tiko na noda vanua kei na ibalebale na isulu vei ira na gone, me ra daramaka na isulu vei ganiti kaya vata kei na draki. Donu vinaka, donu vinaka. O ni domo na sitokini, double se triple, se qai katakata double se triple. Me vukei ira ga ena nodra bula baleta ni draki qo e sega ni dau wasea. Ko ni sa lomana o koya me curuma mai dua na laqa. Dua na laqa. E sega tale ni loloma. Laqa levu sara ga. Eda vakila sara ga na uta, na liliwa. Se sega ni me da vakamacalataki. Io, io, vakabibi, vakabibi me qai curuma na yavada. Auta. Raica na nomu sa vulavula. Na bisikete. Dua na ka au via taroga tiko vei kemudrau. Mai. Tou bera ga ni o na taroga, na taroga. Mai, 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 mai. Na vakabula tiko vei ratou na last bus i Lomaivuna. E, bula vinaka. Ko na kena draiva o Mosi. Right. Vei Tamai City. Io. Sector 5 mai Lomaivuna, vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi, Lomaivuna, right, mai koronivuli. Io. Mai Lomaivuna High School. Io. Dou bula vinaka, vakabibi tale tu ga na sere qo, nanumi kei vakabibi kina vei tinai Melanie. Io. Mai Labasa, bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemudou na kena lewe ni veiqaravi. Ena loma tale ga ni lori dau gole tu ena lai drop tu qo tavale i vale. Mai. O Luke Qionibare, o tavale Luke Kesta. Right. Vei Tovatakali kei Weka o Bola. Right. Vinaka vakalevu sara veitokani voli mai na yakavi nikua. Ena tabana ni veivakadodonutaki mai Labasa, au na vakabula tiko kina vei Mako Tuks. Sema tu mai na yakavi nanoa. Au qai sa oti na Dredre Ga Mo Cegu, au qai raica na nona message. O, qai sa mai Mako, na qai nanumi iko tu yani ena siga ni mataka. Kei na nomu vale. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi. Ena, io, mai na tai ni vuravura qori mai Nebraska. Io. Io, vakatale ga kina na vakabula tiko ni vei iratou na qasenivuli, ratou dau sema voli mai Nauru. Io. Ratou dau sega ni calata tale ga o ratou na Dredre Ga Mo Cegu. O ratou ni qai dau suka ga na, suka ga mai koronivuli. Io. Na 4 na kaloko. Io. Sa dau vakatotolo mai o ratou na otela. Vanua ratou tiko kina na otela mai na Orient Hotel mai Nauru. Na vanua ya, au a gade voli kina dua na gauna. Mai vei? Na mai Orient Hotel mai Nauru. Au sa lesu mai Nauru? Au sa lesu mai Nauru, na tolo ni nuku i liu. Keitou malai qito. Cava na waqa? E lako. Io, io. Ratou vakabula tani kina vei ratou, vei ratou Master Montego. O Master Kenny. Wow. Vata kei vica tale na qasenivuli kei na marama toka ya. Sega ni marama, gone yalewa. Really? Ratou via lewe lima. Vakabula tani vei kemudou kece sara ena yakavi vinaka nikua. Na cava mada kemudrau dau vakatubu kumi tiko? O cei o iko? O taro, e? O taro, e? Sa rau rairai qaseqase. Okay. Raica mada na keda tu rairai qo, o yau bau rairai, cauravou sa tu. Sega, sega, o iko sa rairai qase sara, Mikaele. Raica mada, raica mada ke qori. Na kakua ni veibata, ko keda meda ciqoma na veisau na. Ko gone au tukuna tu. Au sa ciqoma tu qo. Sega, qori ko nakita. Vakasavasavataki iko, boy. Dua na duka levu vinaka tiko vei iko. O na vakabula tiko vei iratou na. Qori ni me mamada. Rogoca, rogoca, rogoca qo. A Luke Santa, io, na Inkaman, io, Mill, qo mai Queensland. Qisi o, qisi o, io. Na, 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 io. Nanumi kina vakabibi vei iratou na qo. Vakabibi tiko vei Dua. Io, right. Me qai nanumi tale tu ke vei iratou na o Mill, io, o Aloi, right, o Papa, o, io, Mone, o Sata vata kei, io, tamai Oni. Right. Se o, i tamai Tomu. Io. Veiseka, kei na koro vakaturaga o Sawani, Wainunubua, io, se o Nadibua, right, o ni vei na veiqaravi ena siga nikua. Ni drau na kana, drau kana vaqo, ni lako tu vaqo, na cagi, cagi ca, e? Duka. Oti ya drau kana vaqo. Drau na kana vata na duka. Koya au nanumi kemudrau tiko kina. Ni cava? Ni keda sa buli mai, e? Ni sa buli mai, na ka qo e tiko na kena inaki. E? Na ka qo e tiko na kena inaki. O iko, o sa buli mai na ka qo, qai biuta laivi. Na irairai, Samuela, ni da qai mai vaka i cakacaka, me da rairai vakatamata e cakacaka. E sega ni dua na ka. Rairai vaka e dua na. E sega ni dua na ka so na rairai. Io. Na ka bibi. Sega, au leqataka tiko na nomudrau health. Na nona veibuli, na nona veibuli me da rokova tiko. Io, na, e vinaka mo drau vaka tiko tau. Na health, au tukuna tiko na kana. Ke o sa biu. Io, na gunusu. Ke o sa biu. Gunusu. Gunusu. Ke o sa biuta tani na ka e tubu e balumu. Io. Na cava na kena dredre mo biuta tani tale na ka e tubu e balumu. Koya Ena qai biu tani ga, ena qai biu coach ga kina o koya. Io, ko tiko vei kemudrau. Au dua na ka na noqu vakavinavinaka. Na kuvu, raica, ni drau vodo mai Sivago, na kuvu, na kuvu, na tawa i nomudrau kumi. Ia. Oti ya qai drau lai caka vale, drau lai kana, drau kana kocokoco. E, drau ni drau kana. Na ligamu, na ligamu, nomu accent, nomu accent. Drau sa kana kocokoco vaqo. Drau kania wale na duka. E? Maleka. E? Vada bula toka na accent. Drau tara laivi, au sa kerekere vei kemudrau. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada ni veitokani voli. Io, best taki ni best taki. Titi, ei. Rogoca, rogoca qo. Io, mai, mai. Tou na vabulataka tu ga duka. Na wekada na veiqaravi toka mai tai ena vei so. So sa lai yabaki dua, so sa qai lai vula dua. Right. Era vakanananu tu mai na noda vanua, isa noda vuvale. Right, right, right. Dua na ka era na kania. Io, ko na ira. Sa na via kana rourou. Io, io. Sa na via kana dalo, via. Dua na tavalequ ya tiko mai Australia, mai Perth, tukuna o koya, au sa dau mistaka dina na libu. Turaga ni Wainibuka. O ratou mai Wainibuka kilai tu na libu, e. Io, sa dau mistaka sara ga na libu. Libu tu ko i Australia, sega ni vaka ga na libu mai na koro. O. E tu qai ra sau levu, dua ga na oloolo lailai vaqo, $5. Sau levu sara. Vata na mataka levu atu ya, da kalougata o keda qo. E so ra kaya, e levu ra kaya, ira na dau vabisinisi, ni vamibi ira na wekada na India. Na ilavo tu ga i Viti. Se cava na nomudrau ni turaga? Ai, ni tu ga i Viti na ilavo, lako ga ni qori, cakacaka, taura ilavo. Se qo kaya? E vinaka na qai, se vinaka me da tu ga mai? Vata sara vei iko. Kevaka o via qai, qai, kevaka o via tikotiko. Iko via qai tiko. Iko mata ga qori sa cakava tu qori nomu green visa, se cava? Green. Sa cakava tu qori nomu greenhouse. O Debs ko sa vakarau toka ga me qai Amerika. A cakava tale tiko ga qori na nona greenhouse. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena vakadromu siga ena Viti FM 92.2 na FM, kei kemuni na sarasara live tiko mai ena Viti FM Facebook page ena yakavi vinaka nikua. Qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena nomuni itokani Mika Qalobula. E, sa mu turaga tani qo. E qo de Misi Kakaya. E, na bogi dua na qito ko koro vakayacora na timi e rua. O dua sara qito. Au sarava na qito. O, vakacava? Au sarava na qito. Io, au noqu matatimi. Io. O New South Wales. O. Au sarava na qito. Mau, mau, lusi no. Sa bau duatani na matanimeke ratou vakaraitaka toka na matatimi na Maroons. Keitou qori. Sa bau totoka sara ga. O ratou na Maroons sa vaka me sa full set. Au vaqo vei ratou na, ei. Io. E cava? Ena kirimu kece ga sa digitaki me ra qito vei Maroons. Sega, na ka qo. Io. Era qito ga mai na nodra state. State, io. Right. Au sa vaqo, oi. Io, na veitacini, na veitacini na rookie tu sa. Dua tani beka, e? Dua tani beka na qito. NRL beka. Dua na icumu tu lako beka vei. O keirau na veitacini. Ia. O, rau na veitacini. Sa rau na veitacini. Right, mai. On. Sega, dua na icumu high tackle. Boy, sa coba dina. Piris. Boy, sa. Au ke coba mada ga vei au na tackle ya. Au se davo. Se wili kalokalo. Sega, mo qai vakasamataka turaga Tomika. O keda sa ra vira tiko na yaloyalo, e? Io, na raici yaloyalo. Nodaru lai raici ira mai ka? Mai vei? Mai Lautoka. Io, mai Lautoka. Era tamata lalai tu ga. Tamata lalai tu ga. Io. Keirau lai sara, keirau lai sara, lai sara, sara. Keirau lai Melbourne Rebels, Melbourne Storm. Melbourne Storm, vata kei na Knights. Knights. Newcastle Knights. Na isevu ni NRL. Me vakayacori na noda vanua, keirau a gole kina kei turaga tu. Era cauravou lalai tu ga. Cauravou lalai tu ga. Io, raica na yagodra. Io. Sa bau qaqa sara. Io. O ira vaka ra sega ni qai vakayagataka tale o ira na wainimate se cava me ra gunuva, e? Io. Baleta qo kemudrau qo pio, pio, pio. Io, vaka me butabuta qo, butabuta. Io, io. E qai lasa vei au niu vakaraici iko. Io. Ni o sa sega ni qai cakava iko nomu cakacaka. Io, e cava? O sa wadravi ira toka vakadua na e loma ni rara. Sa vaka na, vaka me, o sa raici koya. Io. Keirau dabe toka ga vaqo, e. Au veitaba tu vaqo, veitaba tu vaqo, noqu side na vaqo. Sa mai bulati ni sega ni vuki mai vei koya na camera. Ia, ke sotaki koya mai na camera, era laurai sara ni ciri tu na weli, vakaraica tu ni vaqo. Na ka na ilavo. Ia, sa mai cava na, o ratou na qito tale tiko. Na iotioti ni macawa ni vula qo. Ena karua ni sota, o ratou dau sota tiko vakatolu na timi qo. Kei na imatai ni macawa, se ni karua ni macawa kei ni July. Na iotioti ni nodrau qito, ena vuku ni sotasota levu ni State of Origin. O cei mai nomu timi? Au sega ni dau cheer-taka e dua na timi. Ui. Ni State of Origin. Io. Dua tani me kila tu na qito qori. Au na qito ga au kila kevaka au cheer-taka na timi ga ni Panthers, ko na timi levu. Oi. O Panthers. Penrith Panthers. Oi, oi, Demesi na qori na NRL, e? Io. Qori tiko i ra. Qori tiko i cake na State of Origin. Qori tiko tale vale i cake. Qori club qori. E tukuni mada ga, tukuni mada na kena ivola tukutuku mai na vanua levu Australia. Io. Kevaka o qito na timi ni State. Wallaroos. Io. Ko na Wallaroos, Wallaroos. Io, Wallaroos. Na matimi ni Australia, Kangaroos, ena league. Io. Ena league. Io. E sega ni rogo na yacamu, me vaka ni o qito ena state of origin. Io, dina. E rogo cake na yacamu ni o qito vei na state of origin, io, mai na nomu qito vei na, E, kevaka e biu vaka vaqo, vaka me dua na example, e? Kevaka e biu Viti me dua na state, vaka o Tailevu kei Lau. Me rau sa. Ia, baleta ni keitou sema vinaka tu. Io. O Tailevu vata kei Lau. E tu, keitou mai na koro. O ratou mai Matuku. O ratou a cara sala mai na koro. E, o keitou vata. Matuku mai Lau. Kevaka ra varogo tiko mai ra mai Matuku, era kila vinaka. Cara sala. Cara sala. Drau sega ni kila na cara sala. Sega, au kila na cara sala. O, e, ko talataka na cara sala. Cara sala, kila na cara sala. Dua tale ga qo. Ni oti na Dredre Ga Mo Cegu qo, se au se talanoa ga. Na nodra lako mai era na vu i liu. Io. Na kena veisalami mai na veiwekani, lai yaco sara i Matuku. Ia, na kena, vaka me dua na wasewase ni vei keitou, era lai yaco sara i Matuku i Lau. Vaka ya. Sema tiko kina. Vaka ya o Rewa, o Lau. Tu na veiwekani ya, e? Tu na veiwekani ya. So na yaca ni koro e tu mai na so tale na yasana. Io. Era yaca vata kei so tale na koro so tukuni ni tu na kedra isema. Keitou mai na koro, keitou ni tou tokatoka Nasau, e? E dua tale ga na Nasau tiko mai koro. Io. E? Nasau koro Lomaiviti. E tu na kena Wainibuka, e? Wainibuka, Nasau. Tiko tale ga kina neitou yavu. E keitou ya neitou tokatoka ga. Sini mataqali se. Baleta e dredre sara macala vei kemudrau ni drau lialia. Ia, se drau macala vaqo. A kena sara tiko mai. Ia, ni tu ga na ulutaga ga ni qito ka na veitalanoa tu kina qo, dua na turaga bau lewena tale tu o koya na timi ni nodratou koro. Right. Sa mai nanumi sara tu me ratou sa lai vakaitavi. I vei? Sa na club game. Okay. Sa rau qai sota qo na matatimi ni Nakavu. Nakavu mai Namosi? Io, Nakavu Namosi. A ratou qai gole mai sa. E, dou bula Nako na tako. Ia, Lavo, dou bula malai. Me moku qo ia. Sa gole mai na ratou sa mai qito, ratou dodonu me ratou na sota vata kei dua tale na matatimi. Io. Sa yaco mai loma ni ra, ratou sa vakarau mai na kena cauravou. Kavetani bau gole tale tu ga mai. A gole mai sa ratou yaco mai na ra sa qai vakaraitaki na itukutuku. Io. Ni ratou sa, eratou sega ni yaco mai. Na matatimi dodonu me ratou sota vata kei na matatimi mai Nakavu. Alright. Sa qai mani kerekere na ratou na veilesilesi me vaka ga ni sa tawa tu na rara. Io. Me na yaco na qito. Yaco na qito. Io. Eratou sa veisau tu na boys. Eratou sa veisau tu na boys, sa kavetani sa vakadreti ka kece. A tukuni me sa vakadarodaro. Sa vaka me mosi vei ira. Io, io. Ia, me vaka ga ni ra sa oso tu na lewe ni vanua, kei ra na mai sarasara. Io. Sa vakavinavinaka vakalevu na nomudou tereni. Win by default. Sa na sega ni win by default. Oi. Ena gauna oqo da vakavinavinaka ni ratou sa, me ratou sa na mai vakataratara mai na matatimi ni Warden. Oi, win by default tale ga o ratou. O ratou win by default. Me rau sa na sota ga vata kei na matatimi ni Nakavu. Nakavu, right. Na vakavakarau lako tu mai ya, e ganita ga na timi ya. Right. Qai sa tukuni vaqo na matatimi ni Warden, tereni, masela. Io. Io, ni o veiqaravi tu mai na ovisa ni valeniveivesu. Io. Qai levu tale ga vei ira qo ra qai tiko ni timi Namosi levu. Io. Na Namosi na. Qai sa on mai na mata, o kavetani Nakavu, ka vaka me oldies, e gole ga mai na vuku ga ni nodra mai tokoni na cauravou lalai. Sega sara tu ni bau tereni mai vakavinaka. Nona gole tu ga mai ko loma ni rara, eratou qai vaka lewe ni timi, na gauna sa tukuni sa me rau sa na qito kina vata kei na matatimi ni Warden. Sa vaqara o Kami sa yali. A rai ni vaqo se sa sereka tu na vava o Kami. Tu na koya. Au sa sega ni kila e Warden, o keitou dodonu me keitou sota kei Tokatoka Beka Road. O koya sa dodonu me sa liu sa sereka qori. A vaqo, a vaqo ni o ratou na mani, ai Kami vakacava? A rai. O yau na roti au kania mai qo, i. Ia. Vaganita ga na timi ya. Mare mo ganita na matimi ni Warden. Kevaka ga rau sota vata kei na matimi ni Warden. Ke matimi Warden na ka qo e qera mai tuba. Na vale sara turaga kei na marama. Dredre Ga Mo Cegu ena lesuvi kemuni tale mai. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ia sa vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi nikua, ia, na iotioti, ia, ni kena ena siga vinaka edaidai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ia, na itokani dra veiqaravi qo ko Samu Turagatani. Au Mika Qalo Bola. E qo de Mesi Kakaya. Kana cava na bogi? Sam? Kakari. Kakari. Voleka sara me tukuna o koya. Au kana kakaya. Ai, ai, ai. O tei dro laga vata. Ia, mai koya na ulutaga ni veitalanoa ni qito, ia, na dau mate, dau tale ga na dau. Kila so vei keda. Ia. Ni da dau lako vaqo e loma ni rara, me vaka ni ra sarasara tu na yalewa. Sa on tu na tiki ni Vola Tabu, na yaca, mom, dad, boy. Kena ni mataqali. For you, my darling. E, ia. Ko na kena sega ni rogo mo vili sa tale, ko na dau vesuka ni. Oti o vili sa tale, vica vata tale ga na vili sa tale, da raica. Love you. I love you. Ko na club game lala mai na koro, mai. Coach, coach, coach. A lako tu vaqo sa vavadre mai na cauravou. Ia mo ko sa raica qo dua na cauravou sa lako raburabur, sa vulavula wavoki na 400. Muri liu kece ya vana. Ambulance. A vaga mai qo ke, ei, oi, vakacava o Lasarusa? Dua na cauravou tale ga mai na koro ya, e caka na sema tu mai na tani. Io. O na vakabula tiko vei tavalequ, o tamai rua, Jemesa. Kai levu. Ko sa vakawati tu qo i, sa qo na cava na tani koro ya mai Tasiri. Ko sa tu tale ga mai kea. Qo qai sa dami mo noqu cousin brother ya. Ni kemudou mai teni, mudou dau murimuri. Tiko mai vana laki score tu, 22, tu qai cici mai. Era varo ga na murimuri, boiboi liku. Io. Sa dami mai o koya, dua, o tavalequ qo e wing tu. Rua, tolu sa lutu. Qo rau qai lai coka tale rau, na laini e rui tu vako i tuba. O robot kei koya. O robot kei koya tabi. Oya tabi. Na mai o. O kuci mai. Rau voleka tale, rau voleka tale, rau lai coka vana laini tuba, sa vaqo. Io, iko i vei, iko ti vei? Keitou ti tuba, se kai tiko. Oi, okay, totoka. Tuba, o, tavalequ ya o James. Io. Sa caqeti yani na polo, sa dua tale na polo. Caqeti yani, sa lai sivi na laini score, i tuba tale, sa lai yacova na coordinate ball. Tu vula ga ni cici o koya, tarava na polo. Cici na sivi, ruku ni matamata. 25! Qori sa vasamtaka sara ko dua na qase ya, e? Dua na qase tale mai qo. Kila ko, ko mita tama ko, keda pa nuta lesu ko, e? Io. 25, e? A sa caqeti mai na polo, bounce, a tale na nodratou coordinate ball. Cici ko i tuba tara qai tu vula ka mutu ni siviti. Tu vula ka mutu ni siviti, ruku ni cross basra. 25! Mataqali qito ga tu i liu, e? Io. Ko vaka ko na qase mai Colo, e? Ko sa rau sota na koro, na koro. Mai Colo mai. Mai na Tasiri. Mai na koro. E, sega. E, dou vula na kua, dou roga, dou roga, maro ga koi. Io. Na koro sara ga. Sota na nona koro, vata kei na koro vakaoti kina o koya. O, sota donu. Io. Sota donu qo, qo na sota calidi. Io. Qai referee taka sa tu ga o koya na qito qo. Oi. Qai sa o na bula tu na qito, bula tu na qito, sa laki yaco na qito. Io. Me sa vale ga caka na veinabi. Vale ga caka na veinabi. Io. Sa control. Na veinabi? Veivacu. Oi. Veinabi, veivacu, na veitekeletaki, ka kece. Io. Oti ya sa qai control taka tu malo o koya na qito. Referee. Io. Io. Yaco sara na tavale tiko sara qo, ratou na tavale. Io, ratou na tavale sa dua qo. Io. Ratou na brother sara qo. Io. Sa qai vosa tiko ratou na tavale vei koya. Rogoca sara na vavinaka, e? Malusi kina timi nikua. Io. Ko na vamoku. Vamoku sara na lewa. Io, vamoku. Sega ni suka na lewa. Oi, oi. Ko na vamoku sara na nikua. Sa ratou vosa mai ratou na koro. Ni na lusi nikua na timi. Io. Ko mo kuta na laurai na koro. Io. Na laurai na koro na vamoku. Io. Sa qai tilo mo koya. Io. Oti ya mani bula tu na qito ya, dua na veikoti lako mai ya. Mani mai tabaka o ratou na timi mai nona koro. Io. Na polo, ka tu caka sara kei ratou kai ratou sa droa. Sa droa sara tu ga na nona koro ni vasu, io, vata kei na nona koro. Right, tu buca na sili me oti. Sa droa. Sa vo tu e 2 na miniti. Kaba koro tu mai o nodratou koro. Kaba koro tu mai nodratou koro, kaba koro tu mai nodratou koro, sa voleka sara ga mai na line score. Ko na 5 na mita. Ko na vakaoti kina o koya. Ko na vakaoti kina o koya. Sa ratou di tu i ka na tavalena. Di tu i ka na tavalena. O koya e dai. Sa kaya tu mai ratou na tavalena. Me ratou diga mai qo yasana. Vasiko i kei. Io. Ko na vamoku. O ratou mai tuba. Io. Tavale va-drop goal no. O ratou tu mai tuba. Io. O ratou sa lako tu na tia, sa bula na tia. Qai rai tu ni vaqo ko i tuba, sa raica na veivacu sa caka i tuba. Veivacu. Veiwekani qo. Na veiwekani qo, na levu ni tia. Kakua ni tia ya. Sa caka tu. Taura sara ga mai na, sega ia, ko na se bera sara ni sucu, ia se 18 sara beka. Io. Na gauna sara ga taura kina na polo halfback, solia vei first, dami ka o referee. First half, first half. First half, ni timi ni nona koro. Nona koro, nona koro. Nona koro, tavale di tiko mai. Na ciqo ni first five eight ya, dami vei second qai koltaka vei center. Taura ka o center na polo, dua na kena gusika. Side step ga vaqo, dive line score. Score, score na koro. Sa kaci sara ga mai, vata ga na sici ya. Sa kaci sara ga mai muri ratou na tavale. O na vakamoko sara na edai. Io. A kaya o koya. No try, no try. Sa ratou lako mai o ratou na koro. A ko vai, ko vai. Io. Warai. E tabu na step, e tabu na gusi. E tabu na vakadonu. O, e tabu na gusi. E tabu na gusi. Io, io. E tabu na vakadonu, e vakadonu ke score, e vakawili. Kevaka o gusi. Kevaka o gusi, mo warai, mo warai score. Qito ka qo e vakatabui kina na ceba. Io, io, io. Bau nona vakadodonu. Bau nona vakadodonu. Vakadodonu, warai, mavoa. Na vale sara sara tu mai na yakavi vinaka nikua, sa na mai cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu, nuitaki ni marautaka. Na vuku ni porokaramu ni veivakalesai. Ena veiyakavi taucoko sara mai. Dou ceba, e? Bo, iko, e au niu sa dau tuvulaka e dua na butu. Io. Na noqu gauna. Ena gauna tou se qito kina qo se bera taru se tou se vasulu vata. Keitou i kemudou na turaga tau, ni mai keitou qito mai na rara mai Kivesi. E se bera mada ga o Qoma. Isa, isa. E se bera mada ga o Qoma. O Naigani se qai tekivu cadra cake vakamalua. Se qai tekivu me vakaoti tiko na turaga na nona veibuli yanuyanu. Se qai varau buli cake tiko mai o Naigani keitou sa. Sa qito tiko. Vaka ga dau tukuna o nomu. Tailevu, boy. Keitou dau qito i liu, keitou ni tou polo na qani vasu. Na Dredre Ga Mo Cegu sara mai cava ke. Qai namaki keitou tale ena yakavi ni mataka, da vakavinavinaka tale vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E au Mika Qalobula. Sa Muturaga Tani. E qo Dems. Moce.